après cette rencontre avec le ministre ? Alors, je dirais surtout qu'on a le sentiment de l'écoute. Hein, je pense que la situation est compliquée. Et je dois dire que depuis le début de la crise, il y a un dialogue entre le secteur privé et public qui s'est mis en place. Et l'honorable ministre Bholah aujourd'hui s'est mis à l'écoute. Hein, il a écouté les différents acteurs principaux pour exprimer leurs concerns principaux et s'est engagé à nous écouter toutes les deux semaines pendant cette période. Et je dirais que c'est un sentiment positif. Et donc, quelles sont les difficultés que vous voulez mettre en avant en priorité ? Alors, je dirais qu'on a déjà redémarré l'ensemble de nos activités depuis deux semaines, hein. Donc, je dirais que c'est d'abord un sentiment positif de redémarrer après deux semaines, deux mois plutôt à la maison. Et je crois que l'ensemble des équipes et des employés de Ciel Textile expriment un sentiment de soulagement, hein, de retourner au travail. Aujourd'hui, on a à peu près deux mois de visibilité, hein, sur notre carnet de commandes. Et je dirais, la suite reste à être vue avec nos clients, hein. Donc on a énormément de contacts avec nos clients pour élaborer la suite. Sur le court terme, et c'est ce qu'on a exprimé avec le ministre aujourd'hui, on a un énorme challenge au niveau de l'exportation, au niveau de la logistique. Dans la mesure où nous avons dû fermer nos activités pendant deux mois, on a pris du retard sur nos commandes et on a des commandes qui sont produites et qu'il nous faut expédier absolument par avion et on n'a pas de capacité de air cargo. Hein, donc la première priorité, elle est immédiate et devrait être mise en place dans les prochains jours, c'est de mettre à disposition du air cargo à un prix raisonnable. Parce qu'on a aussi un deuxième problème, c'est que les prix proposés ont été multipliés par 4, 5, 6 ou 7, ce qui rend le service extrêmement cher. Hein, donc ça, c'est vraiment le souhait principal dans l'immédiat. Merci. Bon, toudabor, mo bizin dir ki mo finn tenir a rankontre bann operater du secteur manufacturier, mais plus précisément ceux qui sont engagés dans le textile et l'habillement. Ou kone lavaler de lexport, hein, pou tou bann prodwi ki nou exporte, li apepre 43 miliar roupi. De se 43 miliar la, enn tigit plis ki 22 miliar, li reprezant selman textile et l'habillement. E sa, se deviz etranzer ki rant dan Moris. E an term danplwa, zot anplwa apepre 31 000 dimoun. La, avek sa pandemi la, nou kapav dir ki sa sekter manifaktirie la, li azenou an se moman si. Bon, ena kelke komand ki finn reste. La, pena gro vizibilite pou le semenn, vwar le mwa a venir. Donk, mo finn tenir pou rankontre zot, partaz enn tipe bann informasion ki zot ena. E la, kelke komand ena. Bon, seki zot finn dir mwa, se ki zot ena enn problem de fre. Ou kone pena vol, pratikman pena vol. E ena bann bato ki pe ale, me bato ki pou al livre, li pran boukou, boukou, boukou letan. Sa, se premie soz. Deziem soz, se seki nou finn osi remarke ki zot ena enn problem an se ki konsern le finansman. Bon, la, a se zour, mo pa pou angaz momem, mo pa pou komet momem. E zot finn anvway zot memwar, zot bann sizesion, propozision o minis de Finans. E la, de zour di bidze, nou atann ki pou ena ladan. Me selman, mo tenir a deklarasion di Premie Minis ki pou ena enn relans ekonomik agresiv. Li ve dir ki sa ve dir, nou konn Premie Minis, kan li tir bann deklarasion koumsa, li mean it. Donk, mo finn rekonfort le sekter ki nou pou touzour la. La, nou ena enn standing committee ki zwenn pou le sekter manifaktirie sak mwa. E mo finn propoze ki nou zwenn tou le kinzenn, setadir mo minister, la MEXA ki reprezant textile et l'habillement, e osi EDB, Economic Development Board, ki pou ena enn rol inportan pou zwe dan la relans e dan tou bann seki ena pou fer o nivo di marketing. Nou finn osi dir ki lindistri, kwake zot pe fer li, li bizin revamp, setadir nou bizin viz Industry 4.0, pran lavantaz de intelligent networking, setadir pran lavantaz de bann robotik, 3D printing, ki zot pe fer, me selman nou bizin repann sa dan lindistri pou nou kapav bounce back. Donk, zot finn apresie larenkont e nou pou tenir pou rankontre zot ankor dan lavenir, petet dan le semenn apre le bidze, pou fer enn debriefing an seki ena dan le bidze pou zot. L'info, la vraie, c'est dans Le Mauricien. Disponible chez tous vos revendeurs habituels.